A James Beard Award winner for her famed Las Vegas restaurant, Lotus of Siam, owner and chef Saipin Chutima is our guest this week for Nevada Week in person. Support for Nevada Week in person is provided by Senator William H. Hernstadt. Welcome to Nevada Week in Person. I'm Amber Renee Dixon. A first-generation immigrant from Thailand, Gourmet Magazine named her restaurant, Lotus of Siam, the best Thai food in all of the United States. Chef Saipin Chutima, thank you for joining Nevada Week in Person. And Penny Chutima, thank you for joining us as well. You are Chef's daughter, also the managing partner of Lotus of Siam, and helping us translate today. My first question is, of all the cities in the United States, well, you did move from Thailand to Los Angeles first in 1987, but then Las Vegas. Why Las Vegas? ถามว่าทำไมแม่ถึงเลือกรัฐลาสเวกัส or เมืองลาสเวกัส เมืองลาสเวกัส ขอบคุณมากที่มาให้จอยด้วย แต่ว่าที่เลือกมาลาสเวกัสก็คือเหตุผลก็คือลาสเวกัสเป็นเมืองที่ท่องเที่ยวแล้วอีกอย่างหนึ่งลูกค้ามาแล้วเสร็จแล้วก็เราต้องการให้อาหารไทยให้คนรู้จักว่าอาหารไทยจริงๆคือยังไงเพราะฉะนั้นอาหารไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเหมือนเป็นยาก็คืออาหารเป็นยาอย่าง So she says thank you very much for having us. She said you know she picked Las Vegas was because of the tourism. You know everybody in the United States will once in a while ever come to Las Vegas, you know, so it's always a passing city. And it's in order to be able to showcase actual Thai food, not just the basic pad Thais or, you know, the chili basil, but it's more so of like everything that Thailand has to offer. You know, for her, she said, in order to showcase this, you know, you have to make good food, and most of her food, she thinks of it as like a medicine. Where did you learn that food is like medicine? ก็ถามว่าแม่เรียนมาจากไหนที่อาหารเป็นยา ส่วนมากเราจะมีผู้ใหญ่คือปู่ย่าตายายสอนเรามาอย่างนั้นแล้วก็เราอยู่ในสถานการณ์ที่บางครั้งเราต้องช่วยตัวเองโดยที่เราไม่มีหมอที่ดีไม่มีหมอที่เก่งเพราะฉะนั้นเขาจะหาสมุนไพรพวกนี้ซึ่งมาประกอบกับอาหาร So where she was from in Chiang Mai, it's like a small little town, and you know it's very difficult to get good doctors at that time, especially in her decade. But you know, so what other way besides medicine is the things that you eat. And you know, we have a lot of herbs in Thailand that we use that are holistic medications, which is now very well known. You know, like moringa root is one of them from Thailand. You know, moringa helps with reduce of high blood pressure, strokes, and you know, Thai food we have kaffir lime leaves. That also helps with the inflammation. Now, the style of Thai food, the northern style of Thai food, did she face any backlash from that? Perhaps clients not open to trying that or saying, this isn't the type I'm used to? เขาบอกว่า ตอนที่แม่เริ่มโชว์อาหารเหนือให้ลูกค้ารับหรือเปล่าหรือแบบค่อนข้างนานหน่อยใช่ไหมนั่นน่ะ ไม่นาน คือเราพยายามจัดอาหารที่ลูกค้าเราจะไปถามก่อนว่าเขาแพ้อะไรมั่งใช่ไหมพอเราถามไม่ว่าแพ้อะไรมั่งเราจะค่อยๆเอามาให้ทันอย่างตำขนุนเนี่ยเราจะมีข้าวเหนียวมาให้นิดนึงแล้วก็ให้เขาชิมรสชาติเป็นยังไงแล้วก็จะมาถามติดตามแล้วก็อย่างเช่นเนื้อแดดเดียวเราก็จะมีส้มตำมาให้โอเครสชาติเป็นยังไงอันนี้การตอบรับของลูกค้าเราไม่ใช่ว่าลูกค้ามานั่งแล้วเราจะเสิร์ฟไปเรื่อยเปื่อยไม่ได้เพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้ว่าคือเขาแพ้อะไรอัลเลอร์จีอะไร For her, she says it didn't, you know, like it was pretty quick, but realistically, it was quite a bit. You know, we had a lot of people, I want to say like 1999 going into 2002. People were just so used to pad Thai. They were only used to, you know, fried rice, coconut soup,
thankfully my mom and my dad are very giving. So they always like, oh, here, any new person that come in here, try this. Oh, here, this is our nam khao tod, or this is our, this is our style of beef jerky, or here, this is a pounded jackfruit. And at the time, you handed someone pounded jackfruit, they're like, what is this, But now everyone's so open to it. But I wanted to say, like, maybe it took us almost a decade to be able to have our guests come in, and even like further out guests come in and be like, oh, okay, this is good. Let me step out of my box. What is the must-try dish at Lotus of Siam? เขาบอกว่าในความคิดของแม่จานนั้นอาหารอันไหนที่แม่คิดว่าน่าจะต้องกินเวลามาที่นี่ หนึ่งก็คือชิมกาลิกใช่ไหมพรกาลิกพร Her first one is garlic prawn for sure, because every customer like it and that took a while too for people to ข้าวซอย Khao soy. yeah ข้าวซอย and our khao soy, the northern, that's an actual northern staple. แล้วก็แอปเปิลไทก็คือแหนมข้าวทอด And the มัน nam มี khao tod. อยู่แล้วมันมี คือจิงเจอร์ก็ good for everybody She says that because Yeah. there's so many herbs in the crispy rice, which is the nam khao tod, it's good for the body. There's a lot of ginger in there. How do you feel knowing you're helping improve the health of people that eat your food? เขาบอกว่าความคิดของแม่คือยังไงเวลาแม่รู้ว่าเขากินอาหารแล้วเขากินอาหารได้ดี ก็เป็นมีความสุขที่สุด ซึ่งเราเอาสิ่งดีๆให้คัสเตอร์ได้ทาน เราก็เหมือนอย่างกับเราต้องดูแลลูกได้ดูแลนี้คือเขาจะต้องเติบโตมาโดยที่มีคุณภาพ She said it brings her a lot of joy just because, it's like raising your child. You only want the best that you give to your baby, So that's how she thinks of it over here, as when she feeds her guests, it's like feeding her kids. So, first restaurant opened in 1999 on East Sahara. This is the second location, second of 3 locations. Of all the international acclaim you've received, did you ever want that? เขาบอกแม่เคยได้คิดที่อยากจะได้ชื่อเสียงที่ดังขนาดนี้หรือเปล่า คือหมายถึงความคิดก็คืออยากจะไปเรื่อยๆเพราะว่าไม่พูดตัวเองให้แบบอันนี้อันโน้นอันนี้คือเอามาใส่ใจเราทำให้มันดีที่สุดไม่ว่าเราจะทำงานอะไรการนั้นคือความสำเร็จที่เราได้เพราะฉะนั้นการที่เราสำเร็จในสิ่งที่นี้เราพอใจแค่นั้นจบ She said for her it was never really about it. It was more like, in her mind she has one focus is to do things the right way. And if to do things the right way, you do things following your path, and that what brought her joy. She just wants to be able to showcase her culture, herself as a mom, but also to show that, this is what I do. How has the fame impacted you? เขาบอกว่าชื่อเสียงอันนี้เขามีอะไรเกี่ยวกับแม่ไหมแบบเปลี่ยนแปลงแม่ไปไหม ไม่ No, she said it doesn't really affect her that much. She still, I call her Dr. Green Thumb because she still plants in the back. She still goes in the kitchen. She still makes the sauce. She does a lot of the stuff. So it's, I always tell her she kind of should retire just a little bit, like go on vacation, but it's hard. She's been working since she was a kid. Well, and I asked you ahead of the interview how old you were, 68 years old. How active are you still in the kitchen? Very active. You can't take her away. yeah What does a typical day look like? Like she'll do the walkthroughs of the restaurant, seeing what's out of place, what's not. She checks the walk-in. She checks all the sauces. She makes sure like whoever closed last night does like a proper close. And so if not, here comes like phones, cameras, and then it's like rights, it's like basically your mom. So Your grandmothers, these are your grandmother's recipes. What do you think they would think of your ก็ success? บอกว่าปู่ย่าตายายที่เห็นตอนนี้ถ้าเขาได้อยู่แล้วก็เห็นตอนนี้แม่คิดว่าเขาจะพูดว่ายังไง เขาก็คือภูมิใจที่สุดที่เขาพูดและก็สอนเรามา จนบัดนี้คือปู่ย่าตายายจะสอนและเป็นตัวอย่างให้เราดู เพราะฉะนั้นเราก็ตามในทางนี้ คือไม่ให้เราโฟกัสมากเกินไปทำอย่างนี้คือเหมือนพอเพียงกับตัวเราเอง She said that if they were here, they would
be proud for sure that all the lectures and the stuff that they told her when she was younger has like kept in her mind and that she's followed through with it. Both my great grandparents, well, her side was from a very poor area, so they were merchants, they were farmers, and so being raised by your grandfather was something that was a very meaningful thing because that's where you learn a lot of your knowledge from. Is there a lesson from her grandfather she particularly remembers? ก็ถามว่ามีความจำอันไหนที่แม่จำได้จากปู่ย่าตายายแม่ที่เขาพูดมา คือปู่ย่าตายายจะสอนให้เราจัดตัวเองให้มีระเบียบมีวินัยทุกอย่างเพราะฉะนั้นเราจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จมันอยู่ที่ตัวเราจะต้องจัดการแล้วเป็นตัวอย่างให้คนอื่นได้เห็นนะเขาสิ่งพวกนี้จะคือมันจะสื่อสารออกไปโดยอัตโนมัติแต่ว่าถ้าคนที่ได้ดูแล้วว่าโอเคแม่เป็นตัวอย่างที่ดีเขาเอาไปใช้เขาก็มีความที่สู่อนาคตของเขาสู่ครอบครัวของเขาแต่เขาไม่ทำอันนั้นมันเป็นเรื่องของเขา Perseverance, like throughout your whole entire life, it doesn't matter what you do if you don't have that drive. You know, if you start a project, if you don't finish it, then that's on you, you know. But for her, it was like, I'm gonna finish it. Whatever I start, I'm always gonna finish because that's what her grandparents instilled into her. And it's like, you know, don't focus too much on other people's vibrations coming into your area. It's focus on yourself. And according to the Las Vegas Review-Journal, there are only 3 people who know the base sauce recipes at Lotus of Siam. Who are they, and what happens to those recipes when you're no longer around? เขาถามว่าตอนจากพวก Review Journal มีแค่3คนที่รู้เกี่ยวกับซอสก็คือ3คนนั้นก็คือแม่ลูกกับน้องกับ actually it's actually 4 because my dad. Okay. But it's my mom, myself, my sister, and my dad. And so, I mean, at the end of the day, it's gonna still be within the family. And then now I just had 2 kids, and they're working in the kitchen now. So. How do you feel about grandkids getting to know your recipes? เขาบอกเขาคิดยังไงแม่ความคิดยังไงที่หลานเหลนจะได้เรียนรู้อาหารแม่ ก็ตอนนี้ก็ต้องฝึกไปแล้วจันเพนก็ต้องฝึกไว้เมื่อตอนนี้ยังไม่3 ขวบก็ฝึกแล้ว She's like, they're not even 3 yet, but I'm already teaching them how to do it. She's like, you have to learn. Same thing. Yeah. Same thing for your daughter. But I cooking. She was, Mama, I don't like you make that. But that's okay. Okay. She cried. You used to cry? Well, it's one of those things where it's like, you know, you always saw your mom. I mean, back then we never had what we had now. This is probably 5 years, maybe a good 7 years, okay? Yeah. But prior to that, it's like, I'm what, 35 now? So maybe like 20, massive, like what I remember is like 24 years of like super hardship. I mean, when I was younger, yeah, we had a restaurant, but my mom would have to take the bus. So we would take the bus from one place to the other, charter, or not charter, but like take 2 trams and then exit out. But we would leave the house at 7 in the morning so she can get there at 9. And then we opened the restaurant and I would always be with her. So, you know, you see it. By the time we went home, it was like midnight, 1 o'clock or 2 o'clock, depending. The perseverance. Look at how far you've come. Yes. Penny Chutima, Chef Saipin Chutima, thank you so much for joining Nevada Week in person. And to see more interviews like this, go to vegaspbs.org/Nevada Week.